Анвар Гьажиев. Аювну жыйыны. Гюллени бир гюнюнде, къоз терекни тюбюнде, язда да тюгюл, гюзде, союп уллу оьгюз де, аюв бир жыйын къургъан, кёп къонакъ чакъыргъан. Тюлкю, бёрю, чагъанлар, тёрюнде олтургъанлар, аюв жыстан болгъанлар, унутулуп къалгъанлар. Къыстырылып бир яндан болгъан шонда къоян да. Ичгенлер, ашагъанлар, завукъ этме башлагъанлар. «Къарагъыгъыз», – деп кюйюме, аюв чыгъа бийиме. Къонакълар эретургъан, бариси де харс ургъан. Къоян шунда йылагъан, тюлкю булай йырлагъан: «Божа да бар, бал да бар, болгъан чакъы басыгъыз, аюв чыкъгъан бийиме харсыгъыз да харсыгъыз. Огь, не овнап бийий бу, огь, не жыйдакъ бийий бу, буту тиймей яювгъа, гётере харс аювгъа». Чагъан гелип тюлкюге булай деп шыбышлагъан: «Тюлкю, сен бизин ая, биз урагъан харс ая, бучу бийиме болмай, бучу атыла лавлай, боялып битдик чи чангъа, нетейик чыкъмай тангъа?» Тюлкю гёзюн аралтгъан, чагъангъа булай айтгъан: «Сен индемей пысып тур, авзунгну къысып тур. Мен де муну яманлап арив болуп айтмайман. Нечик буса да аювну гёнгюн алып гетмеймен. Булай этип алсакъ, аюв чыгъынып барып акъыражакъ. Булай этип алсакъ, бир дагъы чакъыражакъ». Адамлар да бир-бирде шолай этмей турмайлар. Ким арбагъа миндирсе, шону йырын йырлайлар.